Wëllkomm rëm an enger neier Folg vun Let's Play Minecraft op Lëtzebuergesch, oder als erstes gesot Let's Play Minecraft Together. Lëtzebuergesch, jo, Together. Obwuel mam Eisekinnek kann een Together scho fortloossen. Mir wëllen net opmierksam maachen op déi lescht Folg. De Charel hunn ech gesinn, huet der 5 Eisen an sengem Inventar, dat hätt ech nawell och gären. Also Pit ass wierklech e bëssen eisesüchteg. Bon, fir de Buedem vum Lagerhaus, Hues näischt also. méi an den Uewe gemaach, Charel? Mir Ech wëssen. hunn, also ech hunn e bësse Champignonszopp an d'Këscht gemaach, upsala. An Glacis an d'Këscht gemaach. Ah nee, war ech net sicher. Jo, Glas, jo Chef, Glas hunn ech och an d'Këscht gemaach. Merci, Madame. Mhm. Sou wéi ass et hei mat eisem Ma gutt, a mat dir? Weizensystemet? Wiisst ass net net gewuess. Dach, geet viru, mä awer zimmlech lues un. Da mach e bësse Bone Meal. Jo, mä dat sinn nach vill. An dach, ech hunn scho, mee ech hale mer déi fir den nächsten Owend. Da vermeere déi do mol nach. Ok, mir bréngen elo mol viraussiichtlech kee Schwäin ëm, Ja, voilà. fir dass mer da mol puer kënne man, produzéieren. Fabrizéieren. Sou, ech, ah nee, ech wollt d'Këschte mat huelen, déi do. Mann, ech wollt Hunn ech nach Këschten soen. derbäi? Nee, ech hu keng Këschten derbäi. Ech, ech weess net, ech ka mech net méi erënneren, ob mer an der leschter Folg schonn, ähm. Kuerzzäitgedächtnis. Jo, gesot hunn, gesot hunn, dass mer wollten am Lagerhaus, dat mer am gaang sinn ze bauen. Hat ech nach Këschten derbäi, wéi do. E Also Keller. just esou zur Ërnnerung, dat ass eng hallef Stonn hier. Egal, egal. De Joé wollt e Keller aus Glas bauen. Nee, de Pit wollt e Keller aus Glas bauen an ech wollt de Buedem. Jo, ok, dat hat An ech ech. esou geduecht. Ech wollt e Keller aus Glas bauen an hien ass, hien ass de José vum Chantier an hien mécht mir dat Ganzt no. De José. Du bass hei den eenzege José, deen ech kennen. De, de José. De José, jo, genau, de José. Pit huet Maja, en mee Chat ech, mam José. ech hunn e Problem, well ech weess net, wéi ech soll de Buedem maachen. Ech kann net esou laang ënner Waasser bleiwen an dann, jo, géif ech voll drop goen. Jo. Charel, mir brauchen dech. Ech wollt drop goen, yeah. Charel. Wéi den, ech soen näischt. Ech wëll keen uschwätzen. Wëlls de keng Duebelkëschten? Ah, Deemno wéi kuckt e vläicht no, also dann ass e ganz enttäuscht vun dir, Joé. Ech wor extra dofir. Pit, mir sinn Idioten. Firwat? Lo kënne mer nëmmen eng Këscht maachen. Wa mer nach ee méi héich gemaach hätten, dann hätte mer kënnen zwou Këschten an eng Rei maachen. Ja. Mä dat hei gesäit och schéin aus, fannen ech. Also ech loossen iech ganz gewähren do, gell? Ja Charel, merci. Mä ech fannen esou gesäit et méi schéin aus, do gesäit ee méi. Jo Charel, et gesäit méi schéin aus. Ja, dat freet mech fir iech. Oh hei, ech hunn e bëssen Iron Ore. Vu Profi-Architekten. Easy. Maan eng Kéier Disco, Minecraft Disco. Ah jo. Awer mat richteger Musek, déi da vu Youtube gespaart gëtt. Jo, der GEMA. An da si mer kee Partner méi. Jo. Mir sinn zwar nach ëmmer net richteg Partner. Mir kënnen nach ëmmer keng. Mir sinn nëmmen den Noper bis elo. Ja, also dir wësst vläicht, bei all deene coole Let's Player. Oh, bei deene coole Let's Player. Ja genau, déi hunn Zum dann. Beispill? Gronkh. Maja, de Gronkh an all, an dem, an dem Gronkh seng ganz Trupp an de Shuffle LP an all déi grouss eben, déi 100.000. Säin Intro, ja. Deen huet de beschten Intro vun der Welt. An déi hu jo alleguer Mir waren e dann. besseren, just de Klammer. Ja. Déi hu jo alleguer dann hir Folgen nummeréiert. Dann Kann wann een de Video schon uklickt da gesäit een dat dat do d'Folg 23 Ja, dat ass. ass en Tumbernail, sou Bild wat der an der Suche gesitt. Thumbnail. Ja. Thumbnail. Tumbernail. Tumbernail ass mäin eegent Wuert, wann ech géif. Copyright. Tumbernail, dat ass den Tumbanol. Tumbernail. Tum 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 tum. Ok, bon. Maja, an dat. E Tumbernail. An dat kënne mir net maachen, well dofir muss e Partner sinn a wahrscheinlech och nach 100.000 Views hunn oder iergendwéi sou eppes. Ja dofir, et läit just un iech gell, wann der sou schéin Thumbnail wëllt. Eben. Joé, hues du nach e bëssen Steen? Wéi Steen? Also richteg Steen? Nee, falschen. Steen, Steen. Ok, 64. Nee, also kee geschmolzenen. Ah! Ah! Jo, gell Joé? Ech si gestuerwen. A wéi, dir rollt zwar all d'Beem of an dir planzt keng no. Wéi, mengs de Kobbelsteen? Dofir bass du do, du bass eise Gäertner. Nee, kabbels net, wann ech géif, muss de op den Daach lafen. Hallo! Hey! Also Pit, den Toun gefält mer guer Ech hunn net. zwee Cobblestone. Ah nee, du wollts jo richteg Steen, ok. Ech wollt Cobblestone hunn. Jo, tut mer leed. Hei hues de Cobblestone. Ech weess, dass der net leed sees. Merci. Ah, du Idiot! Säi Charel. Zréck! Gëss de zréck, Charel? Pass op! Nee! Wa ech erakommen sinn, dann ass awer Feierowend. Charel, du weess schonn, dass de Pit eng Eiserüstung unhuet an e wäert dech mat dengem mat sengen Eiseschong an däin eisernen Aarsch trieden. Ech widderhuele vun der. Nee, hien huet keen eisernen Aarsch, hien huet e ganz normalen. Hien huet nëmmen deeles Lieder. Nee Pit, lo gees de zwar ze wäit, gell? Pit, dat do fänkt e bëssen un. Jo, mee du hues mech, du hues eis eis Glasscheiwe futti gemaach. Do kann een aggressiv ginn. Do kann een. Nee, ganz éierlech, dat do fannen ech zwar Ja, net méi komm deng witzeg. Saachen an d'Këschte sichen. Ja, mee du hues souwisou elo schonn alles opgeraf. Ma du kann. Ech Ass gesinn nach vun hei eppes just dobäi? meng Champignonszopp. Dat Läit do nach drécken. eppes? Läit nach eppes do um Buedem? Jo, géi alles oprafen, kee Problem. Ah, wat hunn ech dann hei? Eisen? Ech wetten net Eisen. Charel, du Tamer, du. Charel, ech ginn der alles zréck, wann s de eng Kéier ganz normal heihinner kënns a frees. Kréien ech wann ech gelift alleguer meng Saachen zréck? Okay, so mer wat s de häss. Alles? Ech hunn dat Waart grad Charel, gesot. ech hu bestëmmt och nach puer Saachen. Zum Beispill Du hues dat gesot eng an dat. Zopp, Du hei. hues d'Zopp zwar gedronk, mee bon, dat mécht näischt. Nee, ech hu se net gedronk. Ah, dann eben net. Waart So, Charel, ech wat hunn och has nach e nach? bëssen. Sand, bëssen Dirt, Nee, bëssen. ech hat keen Dirt. Has Neemer? Nee, jo, ech hat Neemer. Coca Beans has de och? Jo. Charel hat An ech bestëmmt hat och Gras. och, Charel fënnt ähm, fënnt Eng nämlech Schëpp? Gras. Ja, d'Schëpp. An och nach, ok, d'Axt ass anscheinend net méi do. Dach, déi hunn ech, déi hunn ech. Ah sou. Déi aus Steen mengs de, ne? Jo, genau déi. Jo, déi schonn hallef, méi wéi hallef futti ass. Gutt, datt mäin Inventar virdru fut, äh, futti, jo. Waart, Charel, Angemaach. äh, waart, sou. Äh, jo, Sou. kanns mer och de Weizen ginn an de ganze Rescht. Ah jo, dat stëmmt, dat hat ech och alles, merci. Ech drécken nëmmen eng Kéier drop. Wéi kann ee maachen, dass der Ah, du alles. gees an den Inventar an du hëls den Déngen an du geheis en Ah jo. zur Säit vum Inventar eraus. Natierlech. Villmools merci Joé, du bass e bësse méi éierlech wéi den. Perfekt. Has de nach eppes? Ah, ech mengen. Ah, ween huet dann hei, ah. Egal, ech hëllefen der bëssen, wanns de näischt Alles hues. elo futti. Charel, ech ginn der alles zréck wat s de wëlls, ofgesi vun dengem Eisen natierlech. Also ech mengen dat do war elo eng Kéier ok an dann Ja, ass dat dat gutt. maache mer net méi. Mir maachen ëmmer Let's Play Together an net dass mer eng Playlist musse man. Let's fail together. Ja, Oder sou let's gerne. kill, let's kill each other. Oder jidderee spillt géint jiddereen. Oh, hei ass awer een, zwee schéi, zwou schéi Blumme fir den Thé gesat. Dat war de Joé. Ja, dat war ech. Ganz schéi, Joé. Dorun huet den Architekt net geduecht. Ah, Charel, du hues nach Glass Panes. Ja, Ja, ech ginn der se. Waart, komm, Ja. ech komme bei d'Haus. Déi kënne mer och gebrauchen, Joé, hal se. Ja, gëtt e bësse méi éierlech mat dem Arno. Geil, also ech fannen och, kuck, souguer de Kommt, Joé, dir ass an der Höhl. souguer de Joé, dee fënnt et elo schonn net méi witzeg, gell? Oh, ween huet hei dann dee schéinen, dee schéinen, déi schéin Äerd ofgebaut? Schéin Äerd. Ech war dat, mee du muss se erëm zoumaachen, wann s de Ja, wëlls. do nieft dem Feld, mengen ech. Dat huet mech e bësse gestéiert. Merci. Ok, waart. Charel, Ja. Glas. Ah jo, stemmt. Ja, Charel, e bësse méi séier d'nächst Kéier. Merci. So. Komm, gi mer. Bon, ech gi mol erëm schlofen, dann ass et bei iech wahrscheinlech erëm hell. Ja, mach Ja, dat. waart, ech komme mat dir schlofen. Ah, dat ass eng gutt Saach. Gefält mer. De Pit ass natierlech erëm ganz Komm elo an däi eleng. Bett, jo? Op 3, eent, 3. Sou, et ass scho erëm hell. Jupp. Ech hat an deem ganze, an deem ganze Let's Play nach keng eng Rüstung. Ech och net. Ah dach, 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 ech hat, wann der iech erënnert, ech mengen et war Folge 5 oder 6 oder iergendwéi esou, do hat ech elo och Stiwwele gemaach an du hunn ech awer gemengt, dat giff net esou sexy ausgesinn. Ah, dat war dat mat de sexy Stiwwele, jo. Jo, genau. War déi Zeen. Dat hu mer elo eng Kéier gekuckt, hä? Jo, mee ech mengen dat. Mengs de 6 Iwwe giffen duergoen? Nee, op kee Wou, Fall. wou? Am, am Lager? Jo. Nee, do ma, do ma nach keng. Dach, mee wat mengs de wat do Oh! Eisen, wat wat mer do Eise wäerte schmëlzen? Jo, dat maache mer wann am Lager, Pit. E Lager, dat ass e Lager. Ok, Also, dat ass. Lagerfabrik. Oh, du bass och e Pit, ech bräicht Lagerfabrik. eigentlech elo Eise, gell? Ok. Komm bei mech, dat weess de. Ok. Wou bass de? Beim Lagerhaus? Ja, natierlech. Verstopp dech net, hä? Nee, ech gesinn dech vun hei. Ech vergruewe mech do. Creeper! Wéi vill? Well ech maan mir och elo Een. eng Rüstung, mee ech leen déi awer mengen just u wann ech eng Nee, Aktion Creeper hunn. ass Wéi vill gelett. wëlls de? Bah, souvill wéi ech brauch fir eng Rüstung. Wéi vill brauchs de? Ech mengen. Eent, zwou, dräi. Eent, Ginn zwou. dat mol einfach. Komm hei, Creepy. Creepy, An Creepy. do geet sécher echt mat 12 Creeper krëppel, ass komm schon hei net her. schlecht, mee et geet awer net duer fir. Du Ok, da komm hei an d'Lagerhaus, kanns de se hei man. Oh nee. Hei ass eng Crafting Table.